A warm South Auckland greetings to you all. Thank you so much for tuning in on Pacific Health Talanoa with Lorenzo Kaisara on BLU TV. Ilanei solulu ole aso se fulma tolu o kitopa lua fe lua se fulma tasi le swafa man malo o tatu wali I malo tatu faola o Yesu Keriso o te fata lofa joile pa ia man mamaro o tatu watunu ilanei so taltonu o lo so longa le lei fuafuanga le nei aso malo le soifua malo le langi mama malo le fatotoa ia malo foi lo no sa ia o feanga ia pe au kilani ia mavaenga tolo o tapu o sa fo I mavavao o le fa mai I le nei vai taimi ia ai o lo happy la vai si vaenga o le atunu o si vaenga I fo yoni sila I le vaenga lua ai ia manatu ona o lea ua ngatu tatou I le tatou weekend lea ua tau o le Super Saturday Vaxathon o le aso na ia o le aso o le tui pui mo le fa mai o COVID se fuluiva o ile manatu le tatou por kalame ia se au mai lava se stasi fo o tamali e te tau lava o na ye seven no fa so mai e fo ile afionga ia Tuifaasisina Maria Lafaele o ia le o lo toi to tonu o le tatou team fa pitoa o taua o le Northern Region Coordination Center le Pacific Leadership Team le o ngafane ma le whaanga solo ina o tuipui to tono le community le telo events leo la whaatino ina ile vai aso nei a mata tu lava tai au sa ia o lava ile aso sa ilo wafa malo whaalo alo tu whaatalo whatuai Tuifaasisina ile nei au uli o te mua lava o na whaftai fo I le tamai le langi le matai sili lava mo le ola man malo si o tu ina mai bea te tatou o lo va ia bea le solo le la man matango fio o le I ulava o na tatou ye le nevai taimi o tatou lockdown level 3 ia o lo foa I mai bea le tuolo tatou ola man malo si whaatino ai nei ngaluenga ia o te whaatalo whaatufo I lau fionga ma le pokalame, ma le tautua la le BLU TV o no olo tō ngā ioi fo'i ma tau mawhai fo'i tu mai le tau au tautua ino le ne pokalame ia o te whaatalo whaatu lava ia Samoa ia ma le lalangi atua o lo mawhai o na moa mai ta pokalame le ne ia awa uli ia o te whaatalo whaatu I le swafa man malo Yesu Keriso I le anganga mawalalo malo soifua maua malo fo I le asa nei vai taimi whaingata o lo tatou iai malo le on sa ia tatou tau whaifa malo Tuifaasisina ia I lava lau tala mali le afia tau watu o talo lava ona mai o na whaile tuilo na lua lau afionga se pe wa to tala vau mai fo ingale pe wa to la titi mai ia le soifua I le vavai to fo I ma silsila to tatou watu nu e se mana na yo foi kana pe wa fia talu lava ona mai al fa ngole tuilo na lua wilia o le ata sa vali sa o lava li tatu fa Talanoa fa mon ai tatele yo o fa mo le o lo taula mu ai ia le team ia a mese lava la wa vionga Tuifaasisina mon offshore e ma fai ona Talanoa mo ai le tulango nu mera le angai o le taimi muli le sa fa Talanoa la wa vionga I lungo le tatu por kalami pasalo la tele fase fulu wafe tangata sa mo to tonu lava yo au kilani le fai atu pui pecha o lewa mahe ale telo tatou fa mo mo tangata sa mo ai mai se lava fa mo le sa taula mo I South Seas Healthcare I le Vodafone Event Center em fai ona etu ina mai ni so fa numera to ofia tangata sa mo lo to toe il fai ngotu pui mo ia le ngata I leo le pui lo na lua ia matatou va ai sa te lengo tangata Pacifica to tonu o au kilani ele fai lava la to pui fa mo ia whaftai lava mon whafsili ia o le nei foi vai taimi I tātou te leta te tawa nau ma tu alalo I o tātou tangata I le whaino tui puia ai foi 9 milestones lea pe o le mena o fia I lava mo ata nei vai taimi o na wa ai lava le sawi lalo whaino mera tātou Pasifika ia mese foi ia le atunu pelo Samoa I le tātou vaccination rates ia o le memo mua lava Lorenzo o te whawhetai ai lo wau lava observation le nei taimi pe sa tau mawhai lava ngā luenga sa whaingata lava ngā luenga
ia pe na tato Talanoa fo ima to Milo lo tau au fo tate tau e whaailoa aloa ia e tato pokalame pe na amata mai taimi na sa to te le lava tangata le whaia o lato tui ia o le nei mai taimi e whawhetai ai lava le anganga mawalalo i le vasenga o whaife au i le so se fata faitaulanga lava community leaders ia o si o tatou Honorable Minister Albito ia e whapea fo i le Consulo o Samoa, Auckland councillors, local boards, community leaders, tina matama ia e meise lava le youth were mobilized together ia lea lava wa maua ai le o whaina man malo tatou whaingumera nei vai taimi. Ia e pena a mata lavanta Talanoa na to maile whainumera a toa lava le Ouro Pacific vaccination to reach sa a mata mai tata moana pe wa fitu su lima afe. Ia ale nei teimio te fia to lava i le data wa maua mai ananafi e capture uma iai tatou events ia na whai ua lima su tasi afe valu se lau ia tangata Pasifika e le whaia o lato tui ia wa te le na whainumera wa pa u mai lalo. A o tātou i Samoa, sa a mata foi tātana noanga pe ua whasu lima awhi tangata Samoa e le whatinoina o lato tui te tonu au kilani. Ia o te fia whailoa atu, ua na o toe lua sutasi awhi, onu se lau i te tolu tangata Samoa e le i whatinoina o lato tui. Ia o le age group lea e pito e sili lava to reach o le 16 to 34 ua pa umai foi lalo suta si afe fitu se lau fitu se fulu ia e le whaatinoina o lato tui o na whenumera pa umai lalo i le tolus fulu afe pena ia i le teimina a mata i tātata le noanga ia o le lela wa pa umai lalo suta si afe fitu se lau. So when I look at the numbers mo Samoa lava ia le lufu tasi afe ono se lau lea ia o le afol whainumera na o le age group na o le fulu ono na luna tosu fa e le whaatinoina o lato tui tui mo mua po tui lona lua a o lo mana o mia e whai o lato tui lona lua mo Samoa e se fulu wafe fitu se lau malu fulu so e whai lava sina mawaluna o le whaatinoina fo i o lato tui lona lua mo Samoa lava ia. Paftai Tuifaasisina. Ia, Samoa e ame le au mai e sina pati masina po tātou pati ai foi i e le tau mawhainga a le tamali i a la fionga e Tuifaasisina mai la tau malawa. Sunga i whawhenga inga e le ngata i lea o whauru lunga o matanga luenga ai mai se lava au nanga wha Pasifika. Ia mana matanga luenga o tangata Pasifika le tau whailea ina ia tui pea ma ia wha malusi au pea lo tātou atunu lewa o tau whafonga le tara fia. Mai lava i le tolu se fulu lima afe. Masalo na masina lantia na ile sa whailima whaatalanang pitai. O lewa palasi mawalalu i le lua se fulu lima afe tangata Samoa lo tutoe e le whaiola tui pui. Lua se fulu tasi afe. Ka. En whaiola au mai whapasene numera lea. So, let's say a whapasene ia la whaingo tangata ia ua mai o na whaiola tui pui Tuifaasisina. Oh, wow. Tato iai le varu se fulu pasene o tangata Samoa, e mwhaiwhaiona i whapasene me tangata Pasifika whamuna mole. Ia, o le titilo atu, pe o tato toi titilava o Pasifika lava ia le valu se fulu pasene o e o whaatinoina o lato tui. E taimi ano tanola ia whapasene atu fo ia le tā Samoa lava ia ma isi breakdown o ethnicity group. Ia ona share atu lea data ne mwhai ona e share ina fo e tato community ia ma tato networks a wā lava le whaatinoina o le focus target lea wa ia teimi nei mo le tātou pokalame ia o le nganga ia lava e fia i le mobilizing ma le o mai whaatasi o tātou Pasifika providers, community, the youth, they really o anonga tufo ua o le whainumera a le Samoan youth tupulanga i le toititi lava fitu se fulu lato members lawa iai o lo o mai whaatasi across the whole of Auckland e tama whai lava e push ia i vaccination events nei te tono au kilani. Paftai Tuifaasisina.
Sa mai tau le tātou por kalame le taimi ua sola wha mole mole. Le tūlanga lea o le maua lalo le numero tangata e turn up I vaccination centers. Talu mai lava o na lockdown au kilani lewa tātou wo o mai I le aso 5 sa fuluono, po le aso 5 sa fulufitu le wai tātou, talu na lockdown. Safa aia lava mai le amatanga le maua lalo numera. E o mai lava le tātou wha moe moe le sa wha tino ina le taulanga wha tau I mangi le tolu aso e nao le awhi lua se lau tangata peitai. Na amata o na sui ia le ngalue. E whaila u lau whamtalanga o le vale o providers ma leaders a le community al Pasifika. Tu al Pasifika o Samoa peitai. Na mai tauina le tātou por kalami. Ua amata o na reach out providers Talanoa loa. Ma whawhea ngainga mai kalesia. O le ase a wala ina ia whapena o na o toire whi au I tangata lotu malu tātou watunu atua. Le ala sa wha ele suinga tele Tuifaasisina. I le wha moe le sa whai I Vodafone Event Center. Ono aso, fitu wafe tangata sa whapena o na wha tino ina tui pui peitai. Masalo o le 5 afe o le na numera po le 5 afe 5 se lau o tangata Samoa. E mwhaira e wha so me le tūranga le sa whapena o na sui ele approach sa wha o ngai tātou. Ia ma le tūranga fu ilea o le toe maua mai lavo le fisosoani Tuifaasisina. Le fisosoani lava lea 2 miliona tāla. Le na toe wha mamulu mai ele whainga malo, ma le matanga luenga le soifua maloloina. Wha mata o isi o vaenga sa whapena o na toe fesosoani na ia liwhi lunga ia le numero tangata yanga ia toe whaitui pui. Yeah, ioe Lorenzo, so se ngaluenga lava, e iai lava different factors and contributions e mafuai on a mole success. I can say we're reaching some milestones that we can celebrate because o le ova ai atu le suinga o le pokalame pe o na iai le amatanga e o manei taimi. Ia pe o le sosoani fo I po le funding lea wa au mai tatou malo mo le Pasifika lava ia providers ia mawhai ai o na whaatinoina o lātou ngaluenga. Ia and some flexibility e mawhai ai o na scale up le ngaluenga. O le to mawhai lava iai tātou Pasifika providers e whaatinoina tui mo tangato Pasifika lava ia. Ia o le na contribution is adding into our program wa mawai sosoani ia e whapea for you nei Talanoa ele mobilizing o tātou tangata. Sa iai lava se community leader na whapea mai te au. E ese lava le engagement, ese le mobilization. E sa o le lava le nā whautuanga. O lo lava tilo le temina mata il pokalame. E ta tau lava o na community driven I el pokalame. Ia maua, ia tau mawhai lava a drive el community o se manuma lo lea mo tātou fo ia mafsefo foi nenga luenga o tamwhai Pasifika provider. Ia e me se lava le Ministry of Health. Ia manai tātou tae foi ma minister pe o le whionga ia au pito William Sua o lo tamawhai lava ia mobilize ia le workforce ia matatou resources lava ia mawhai ona support ina le nei avanoa ia mawhai e ona ngalulu e whaatasi ma community. Ia o le anganga na Lorenzo ne vai atu I le suinga ma lie lava o mai fantasy o tatou community e pe o nei Talanoa I le Vodafone. Ia ai o te vai fo I le success o le event le sa tupu I le manuera sa motu manu riwa sa motu fatasi. It was a wonderful feeling. Tate to lava e asi nei vaccination events. Ia ateva aia le matango fie o le whanau tupulanga o tu lungo a wala. Pe o ateva ai le taimi o election. E whaile sign wave. Ia I think it's a really great movement. Mo le tātou fo I tupulanga. Ona e te tau ona paalongo fo I mātou le voice mo nai tupulanga.
and they know how to reach their other brothers and sisters across the Auckland. And o lea o te loa atu o mai fo'i ia Manuira community lea sa taita ia. E sosoani mai ano soa, sosoani umai I events a Samoa, pe ua whaingoina Samoa tu whaatasi. Lea ua rally whaatasi tātou pito nuu taitasi. Ia mawhai ona learn, ia mawhai fo'i ona connect ia tātou youth members, e pe on whai atu ua leo o le membership a le Samoa tupulanga lava ia, toi titi lava o le fitu se fulu. Ia o lela wa tele lava nai movements that I think we can go beyond le vaccination. A wa lava se tilo ile outcome to the health and well-being of our people moving forward ile mai le COVID. So le nganga na Lorenzo lo va ai te mine tele fo yo tatou a inga o lo mana mia sosoani I mea tau mafa ia whaapea fo ini au wala sosoani atuai mole petrol. So we're all looking at this event. Po lea nisi additional resources that we can put forward. Ia mawhai lava ona o electo ngia le tui. Ia mawhai ona avatu sesi sosoani. A wā lava ne vai teimi whaingata o lo tātou nonofo ai. After Tuifaasisina mo le saunoanga matongo fie. Sa mai tawina le tātou port kalame le anga sa awai atu fo'i. I le wha moe le sa wha tino i nei South Moor car park I Manurewa. Oka, ese le matongo fie. Ese le matongo fie o se community po se a inga ai ngā lulu e whatasi. Sa wa ai le tātou port kalame ia sunga I whawhenga inga. Sa mai tawina sa tapu ai ia ma whaile whaivole tapu inga pitai. Sa nganu lue talavou. O le au talavou sa o mai tawina le aso lea le packaging o tufaanga o tau mafa, ia le ngata I lea o le whaatonutunuina o ta vale, e o lava I lunga o footpath se pei ona e saunua. Ia wa sa moano o loman raiwa I le nā aso to nai ma le nā aso whareile a o loma na I aile aso sao tamaiti. O le anganga tonu lava le nā. Sa man o mea lava e o tātou tangata I external providers. Ave ese I o tātou pūrou o tātou o tangata my providers. Ai tātou o mai rola tātou te militino ma ngā lulu e whaatasi ma tai o le tātou community. Lea sa tali mai e Manurewa pitai. O leo la to e whalua ina I whia foi. I North Shore. I le tātou wha moe I le weekend nei. Le sa e tā ua wha moe le Tuifaasisina ia le tausanga. O I lātou o lo whape nā o nā tau pe ona avi wha mua ona e maua lalo I le numera o I lātou ua whai tui pui. Tau sanga le vāo le se fulu ono I le tolu se fulu malima. E mwhai ona e saunua. O ani mafuanga o le fo e maua atu le tātou port kalame. Lea ua fitu se fulu mantupu I members o le tātou Samoa tupulanga tutu whatasi. E mwhai ona e whaasoa mai o taletonu o yeisa o tau ia talanoanga ma le toa fitu se fulu lea. O ani mafuanga e le o whaatuai I pele tali mai o launga tupulanga lea I le vāle se fulu ono anga le tolu se fulu lima. O ani mafuanga ua e sile fia wha mole e le o tali mai ia tupulanga I o tātou atunuu e whaile tui pui pui COVID. Ia ole anganga lava le nā Lorenzo ole whaatalanoaina o tātou tupulanga. E moi lava o le tele lava o taimi e o mai lava tātou nei community leaders pe ua tātou te tamawhai lava e answer and we know all the answers. Ia ole nei taimi. Ta te pautua lava I providers ia ma events nei e tau whaatino. E reach out to the tupulanga o te tonu o nei pito nuu ia po ni regions foi ia tama faina au mai tupulanga I luma e drive ia ni messages around ole positive messages around for vaccination ona tato te sila fia wa ese lava nei vai taimi engage tato I lava taimi o le Talanoa ole face to face you'll never tell me what tele lava na Talanoa e lunga social media which is related to this time ole level 3 lockdown ia ole
le whanau po tupulanga, o le mwhai o na lato reach atu le I social media platforms anyway. Ma tama whai fo I lato e whawhiwhia, ma o mai nisi su winga o messages on how to counter some of the anti-vax messages that's happening in New Zealand right now. O le si fo I mea o te pitilo ai. E tele lava tupulanga o ina foi ma access to messages around the world ia ma whawai foi o lato decision ma lato filifilinga pe le lein le tui pe le anga o na whaire tui o te lo foi lava ia ma talitonu e iai lava le tupulanga lea o lo sitting on the fence and we need to reach that number first o le cohort lea Lea olo or sitting on the fence that are not making a decision yes or no. So o te iloala o le tupulanga e mawhai o na deliver ina le messages mo la tau tupulanga mo sisters and brothers across. E peila mo ta whanau e lo vaai atu le mātou fo I North Shore Samoa o Pacifica Youth to Tuifaasisina. O le taimi mua nei for a long time. Ona e tene ona le mafuta mato e kalesia ma community e pei ona sa e vai taimi sa fai e mato North Shore Pacifica events. Sa o mai ele youth ia awa uma fo ele na au nanga. Au le nei taimi o le first time lea ua o mai whaatasi ele mato youth. Ia vaai atu ua tele TikTok, tele Instagram, kele ia Facebook, ua I loa uma le mato tupulanga, le me e share ia il mako mato event. E pei o nei platform, sa o le vaai atu I navai teimi le tele o events. A le wata vaai atu platforms ia wasau uma I lunga o university au kilani ia mato events. Ia wa reach out to all the businesses. Ia wa effect lava lan mako campaign na wai ona o le wai loi le youth le me e reach out to aku ia le mako messages e pei o se lessons nga fo I po se learning nga e mawhai e tatau lava ona iai pea le whanau po le tupulanga ia involve I le planning inga o events nei wai loa lava e nā tole me reach atu iai ia o temi nei wa tele pisingisi o mai e opol mato whamoemoe nei ona o le campaign ne wa lead el mato tupulanga Samoa fo I tono no shore e pei ona tele ai tātou events le nei vai yaso e a matatu tae au se tau le aso sa ia e tolu se fulu ia events nei Lorenzo e moe e whaatino ina I tonu lava ia o Aukilani ia matu ai se overall what is happening I le tātou super Saturday Vaxathon le whamoe ai e Talanoa ai fo I le overall approach le tam whai ai au kilani I pe o le Vaxathon o lewa a mata o na au mai e wha I lunga o le televise po I lunga o le TV o le a live mai ai data po e fia tangata o different region e o e whai o lato tui I le asto nai o le aim le malo e 100,000 tangata I tatau o na whai o lato tui I le taimi ia au le taimi nei e over le tolu se fulu ia vaccination outreach events which include pop-ups, drive-thrus ia au le fo iai lava tato fixed sites nei te tonu o tara e se fulu tolu pairs fixed sites le nei ma whai lava o na o iai ia titilo mai I GP po o le fale mai na iti o lo iai ia le toititi o vai luna le se lau fitu se fulu ia GP practices lewa mawhai o na vaccinate ia a o pharmacies wo o vatu le se lau pharmacies ia o le foi te talitonu o lo iai foi ia GP practices lela tatala fa solo atu ele asto nai
e o iai tangata e whai o lātou tui, ia ole sila fia le nā, ole a vea pere tupulanga man whanau e drive tātou messages ia, ma sosoani iai tātou nei community champions, community leaders, ia whapea fwoi wa senga o whaiwhi au. Ia, ole tūlanga nāu te iloa, ole a reach atuai tātou tamawhai lawa e reach le kou lea pole aim lea le 95% for Pacific e ai le o ia Januari tausanga fo. Aftai Tuifaasisina, matango fi. Tele fo yo fa moe o le fa tau ina I le nei fo vai aso mai la va tai au se yo ila so sa pita. Ma na ia yo le tūlanga lea sa e ta ua I le social media, ia I le ngata lea o le wa lau tele le silafia ma le loa e tupulanga talavou o na ua mawhai o na lātou sue I lunga o penga ta whailangi ia ma pei ua fau ma fatu mai lo lātou tale tonunga e te e le tui pui ia ona o nise fo o tustu singa tau whase tau whaleanga le tui a I le COVID-19 iwa ia le ngata ilia o le tele o tustu singa whai mai ua to tele lātou ua maliliu ia pe umai fo le soifua le tui pui ia lau posta tu ulunga al Facebook ma o te fia whaasoa toi fo I lau hawhionga Tuifaasisina. O le post lea I le whainga o le tau loto I le loto tamaiti. O le post la sa au tango tu ulunga al Facebook. Na o whaapea le whaupunga le post. The best gift a parent can give to his or her child is by getting vaccinated to protect themselves from COVID. A iei le tangata sa whapena o na lo I mai a ulunga o le post lea. Ona talitonunga whaavai mai lunga ona talitonunga whaakirisiano. Ona iei leo lo mawhau whapia. E leo le taimile nei tātou te ave ese la ia fōma. Ave ese nurses. E whaamatala ina le vaccine. Mawai la au o lo I tutonu o le tuipui. Ai pei ua iei le manato le tātou purkalame. Tātou te le tapa loa I susunga I whaafenga inga. E lātou te wā ili ina, ma whaamalama ina. Le, you know, how COVID-19 and how vaccination and how the vaccine is relevant ili tala le tuspa ia po le, you know, our religious beliefs. O yaini mau, o yaini scriptures I tono le tuspa ia. Ina ia support ai le vaccine, ma support ai le ngaluenga lau awhionga, ma lau whainga luenga. E leo le taimile nei tātou te whaapea tua I loa, ia, whatata inga o le awhionga le fōmai. I le sunga le whaafenga inga fōmai ia Dr. Whiatuna I liwa ana whaamole lava lau sunga le whaafenga inga. E mawhai ona e la unga about the vaccination. Is there anything in the Bible that speaks about vaccination and vaccine ina ia malama I tupulanga? O le isi e whaamole me whai ona tātou la asia lau awhionga le tamaita I pula e ngata I leo le tau whainga luenga le tūlanga rea. O le Lorenzo pene sila fia na tele lava ia le sosoani susunga I whawhenga inguma whaiwhi au I le amatana lava o tātou po kalame. E pe ona o mai nei vai teimi ua tele lava e ka le sia ua mawhai o na whaatino ina uma o lātou tui. Ia e sa taita ia fo I le susunga ia Dr. Reverend Whiatuna. E pei o le awala lava le nā le satu mai e le tau au fo I le e ka le sia le whakasai le pūlenga atua au kilani. Pei o le e ka le sia lava nā sa a mata o na mata o ngā lue whaatasi. Ia ma le awhionga le sea ia Reverend Committee tau mawhai o nai whaiwhi au lava le nā sa tau la mua lava le amatanga lava o le tau mawhainga o le pokalame. Ona o le message lava le nā sa la unga I ai ma tau mawhai fo I nai I sunga I whawhenga inga e tau mawhai e la unga fo I la tau ma vata fo I se tu alalo mo e ka le sia me se tu pulanga ia o te sila fia fo I a uia. O lo whatino ina le ngaluenga lea le I sunga whawhenga inga ma e ka le sia le tau mawhaila lea ia counter bed a vatu fo I sesi Christian message around
ele whaatinoina leo tātou tui, ia au te lofo i oe, wale tasi fo ini a inga le nei le nei tūlanga, wa iei fo i tātou wā a inga, ma tātou brothers and sisters, ia ma tātou fo iei fo i ekalesia, wa iai lava nisi le talitonu i le whaina o le tui. Ia au na o lo whaupopo tu lava, ia au lava ia, tō tasi. A whape o tātou Samoa always ai ta tala whamanama matitilo atu. Po o manuia mai ia lo uso, po o manuia mai tangata o lo ainga, ia mese foi tangata tutono o tātou atu nuu mali alalawhanga. Ia o lea lai tate iai lava le languna. O le tūlanga lava nai tau ona whaatino ai le tātou maluenga tātou tilo atu lava mo lesi uso, ia mo lesi ainga, your extended family, tangata tutono lo nuu, tangata i te masani iai, wō mai e pele ati oe. Wā a puipuia whaatasi o tātou, wā mawhai ona tātou toi oe, e whai o tātou mobilize together, fellowship together, pe ole mea nai titilo tuai le whainga tātele. Ia mese lava nai tina mātutua ma le au sinasino si o tātou tunu. E fia nātou e o atu e whetau i le lotu po le misi. Ia ona engage aku lea mo nātou wō. Ia ala a whapela ua whai ia tui o nai tātou tina mātutua, matama mātutua, ai le whai tui o whanau. Ia ua pui nai tina mātutua matama, ia ai le o tātou whanau, e mawhai ona au maia, ia le whamai tutonu o ainga, ia e mese fo e kālesia o le anganga na po le tu alalo na i le whanau tupulanga. E tau ona titilo I tātou tama, grandmothers, grandfathers, our mamas and our papas. E mawhai ona tatau on tātou pui mo lātou. Ia wai telefo inisi whaamai o le tino o lo mawai lātou nei vai taimi. Ia o te sila whina lava. Ua tau la mua lava tātou e kālesia I le nei vai taimi I le traivina pe ona o lātou lava ia sa mātou ngarulue whaatasi mai le amatanga o e kālesia e susunga I whawhiangainga le tōtele e le mawhai ona o tauina atu tati o lātou swafa ia ai o au lava ia ma le anganga whaftai ono mai lava I le amatanga o le tau mawhainga o le pokalame sa atu mai lava le tau au ma le langolango a tātou susunga I whawhiangainga ma whaiwhe au. I so se whatawhai tau langa lava I le tau mawhainga lava o le pokalame nei vai taimi o te lofo I o lo nofo pēa matatau mai fo I lātou o le whamanuanga ngā moa o nei vai taimi Lorenzo le nopo meanga le mo ai lava malo se kele lava nga text mai ngai whaiwhe au ia ai me se foi ngai patele ia matangata lavo e kalesia le wa mato masani foi e sent mai lava le lu itau mo au le telo taimi e la longa I foi le nganga whaftai ono whamanuanga e mo mai I susunga I whaiwhe au ia ma e kalesia ese o mawhai ona masani foi ne vai taimi ono tam whaingol pokalami. Whaftai Tuifaasisina matango fia le saunoanga. Whaftai mo le whaasoa mai ia erelei. Tu nātu le nei ava noa e te saunoa mai patino lava I le toitu malo le ngau lea o lo iai le wha moe no fishoa tutu whaatasi I le whai ungo le vai aso nei. Aua te popole I isi vaenga whaitalia. Ai, saunoa mai lava o ia I le tatu wha moe nai no fishoa. Le ngau wa tele fwoi mātou ia nei South Auckland nunga le miria. Ia ana pe ufa tua nai lava ia no fishoa. Le no fuanga o lo ta while susu mali meli. Ia, whasa lau mai mwha lau ilo mai le tatu wha moe Tuifaasisina. Ia whaftai lava mo le avanoa mo mai mo sinei fo I community vai. Ia ole taimi nei e sa o lava lo sa noanga o a upo ko yo le ke lava po a vaccination si tupu ale mo ke lava na o ile promoting on mato no sure some what's too fatas ia wo fai tu fo le media o ngi ko o ngi si o le self ia po ole west o mai o mai kusalava penga le fai kula on mako vaccination drive through ia o mai o mai ia
Ia tau tina matupulanga leo wata mawhaia nei avanoa Lorenzo ia whapea foi ona po minister au pito. Whapea mai po ia vaccination events e te tau na aluai o whaia tue mua mua avanoa sure. Ia ai ole pao moi lea asatonai. Ona ua titilo te foi. E tele laman tau anau mai mato community ia. If I say mako vaccination event o whea vai, e le manga o mia e no shongi vaccination event ngai e loko e ko la iki o kou. Ia e teo mato titilo atu. E toi titi a o vatu nuna tūse lau tangata sa mua lava i o totoi. E dei whai o la e pei ona sa amata mai le amatanga. Sa o tama whai lava e tu atu le noa i tangata uma lava o le Pasifika. Ia e mese lava e ka le si o lo mato ngalulu e whaatasi tutono no shua e o mai whai o lato tui ia pena o stai lava no shua ia unava i temina mata o kalame. O le ala wati tilo to el nei time. Ia o toi titi na over to tolu se lau tangata sa moa lava ia le whai o lato tui. Ia o tilo atu lai le Pasifika. Ia awa watu le lu i tau. Ua ave le lu i tau ia au ki lani atua. O no soa nei e mua lava vaccinate umatangata Pasifika. Ia e ko titi a fitu afe mata o no nofo tono no shoa. Ia e whaiasina to tonight. Ia ai o lela wa watu ele lu itau I le region ato o Aukilani. Ia o lela lu e no shoa. O lela a vaccinate lava tangata sa mua tonga. Ia ma le Pasifika au. Ia na tau atula ia no shoa pe whawheo na whai lea tūlanga. Ia ao le aso tō nai, mai le afo le valu, nai le afa skulma lua, I o I le LDS Church, I le number 4 Arrowview, ia o le awhaatino ele mato drive-through al mato community vai, ia awhifio mai o le a telefoi nai whaamanuianga o le a maua I lea aso pe ono whai atu taimi watea. Watele lava ia pisinisi ia ma e o au mai fo le lato sosoani mon mato event. Ia o leo wa whaatino ina fo e tina, ia e mese le youth, e le promoting o le North Shore Samoa tu whaatasi. Ia e whaatino ai le mako vaccination drive-through lea, ia mamato tau atu ai. Ia wa uma o na vaccinate tangata Samoa I te tono o North Shore. Ia o le tūlanga ngā Lorenzo Samoa a whio mai e tele mato matawhanga au le lei. E au le lei fo I tangata I o I North Shore mami o le lei. Ia tele fo I mato cafes au le lei. Ia e fia titi mai. Ti ngā fo I mata I le oi vaccination sites ngai Sounds awkward. Ia o mai North Shore o le hawhaatino e tato vaccination. Drive-through lea mai le afo valu le afo suma lua I le matou pasi. Whaftai lau whionga I le tumatai whaipule o le tātou I tūmāloi North Shore. Salo leo le atau le vai North Shore le se fo inga le tasi ale events vaccinate umatangata we vai le ia o le na fai tula o le atau e North Shore wa iai fo il manato le tātou por kalame Tuifaasisina e au wai atu le tātou por kalame like you said never mind all the South Auckland events o la wai atu tātou por kalame ne whape na o na whaasala lautu sa o mai fo I lunga ia o upenga ta whai langia wale no fo sile fio le tātou watu no ara na o sau noa ia Tuifaasisina e fai masui o le komiti whaafoe o la tau lotu whatasia le whamoe North Shore tātou whaatasia I le aso whamole Samoa a whai e te alala I tu tonu North Shore ia I le ai o lo tafe pele susu ma le meli ma le telo o tau matawhanga au le lei o tau kawhai au le lei mo o tau tangata au le lei tātou wheloa I le whamoe I le tuatusi lea o le numero 4 Arrowview A-E-R-O-V-I-E-W Arrowview Drive Beach Haven I le malu o le kalesia o le aupaia o aso e ngata ai. Ia, whaftai tele lava Tuifaasisina te talo whai a te oi. A mahe a lola tātou event ma tātou vaxophone las tō nai. Ia ona e disapia I lola ia mo sina vai aso. Ai malo le whai o le whaiva e isa saunoanga whai ua e le whaumaina le tāpor kalame.
Ia, o te whawhataia lava lawa whionga Lorenzo ma le pokalame matangofie ia e mese fui ia le au nanga le East Tamaki Health ia e mese fui le BLU TV mo le awina mai lava le neia wanoa e whaai loa inga fui ma Talanoa e fui ia po a fui ni whautuanga ia ma le update mo tato vaccination program. I tele for your time e te awa ia tu lawa i te tono tato vaccination event nei ia o le la longa i fo i le whawhetai ma le nganga mawalalo i lau au nanga fo i ma le tu mai fo i o lo tau au tato te ngalu lua i whaatasi o nei taimi ua iai lava le la longa o le tutu whaatasi lava o tato ia be o tele fo i o tato alo ma tama whanau o Samoa o lo o tau la mua lava i le tele o vaccination events nei tato te titilo atuai. Ia ai whawhtai lava lawa whionga o no lo lango fo i tato po kone. Ia ai maua fo i whamanuia fo i le atua ia te oe male ainga. Whaasau be tato TikTok wa tele lava taime tina i le ulu ai au wa ai atulo i o TikTok. Ia woso lava le fia male malosi fo i nganuenga o na ole na fo e tu mai fo tau au ia te oe tuangane ia e whaftai lava e ta event lea mo o ta huhu le ta event lea ta te ngā lulu e whaatasi e fo i male o ta huhu le aso atai au ia le e te awai e fo i le King Street i o ta huhu o leo te lea fio tu ai fo i ia le David Tua ia ma le tele fo i o local champions o le awai atu fo le mo le aso atai au ia ai whamanuia le atua ia te oi fo i mga luenga ia ai Samoa whaftai lava mo le avanoa whaftai mo le nei apo fo i o le au nanga ia o le o ai tato whainu mera le nei mai taimi ia ai whaftai lava. Tuifaasisina, I would also like to acknowledge for the North Shore to Tuifaasisi vaccination drive-through. It will be delivered by Tafono Health, male enua ola, ia male ngalulue whaatasi i la tau ia male Waitemata District Health Board. Tato i vena le aso tonai, i nai North Shore, ai ola fai stato malolonga, fai stato TikTok, skako pisi. Ia ona toi foi mai le fa umar tato por kalame, alofa tele mo e Samoa, ina ua toi se fulu minuti ona tale o le tula e fa, le Pacific Health Talanoa i lunga le BLU TV.
Welcome back to the last part of the Pacific Health Talanoa with Lorenzo Kaisara on Blue TV. Ina ua tolu lama minuta no tale o leitu la e wha i le nei a fiafi o le aso lulu le aso se fulma le tolu o ke topa lua afe lua se fulma le tasi. Toi wha talo wha toi fo i lai le tuita liu mai no tātou por kalame e pei ona wha Talanoa i fo i le awhionga i atu i Tuifaasisina Maria Lafaele o se tasi o wha ululunga i a mai le komiti o lo wha ngā solo ina le tui pui pui to tonu o le community a le Pacific. Ia manei au ki lani a toa. Ai, o sina tala pupu lea tu sai fo i Markovisi se fuluiva i to tonu o ni sila. Le aso le nei e peo na whai loa mai le matanga luenga le soifua maloloina e lima se fulu lima i le ato ua wha maunia mai le a fia ma mauai i le wha mai i le aso se fulu tolu le aso lea. Lima se fulu tolu mai au ki lani ia ma le to lua mai waikato mauai le lima se fulu ma le lima. Tolo se fulu lua i la tau o lo wha tau to lia i to tono mauta ngase po whare mai ia ma le to ono o lo tau fia i potu tinga ina po ICU ia tātou ino fo te talo ia ma tātou tapo ia pea a o pape nao na wha tau to lia i fo i la tau nei ma maua i la tau nei i la wha mai o le COVID se fulu iwa pea na wha i loa to tātou por kalame e le ula se si la wha mai o le COVID se fulu iwa o lea ua wha maunia mai lava e iai ia sita malea sa maliu mai fa mai il vai aso lente nei ia mai le kalesia i o gile i mangele o le ala o fa mai ne covid is full viva o fia wa fe ma fe tanga ta langi u mau i soifua. Isn't that enough for ingale to convince and to make your decision based on what you see not what you read those elo yeni nia fo ni evidence on na research man na famtalanga so na tu mai lungo o penga te failangi but vai lau fai unga fo inale ile tulanga o le fa mua oe ina ia maua lau sanga le mu mai sefe mai ai oe mai le fa mai o le COVID se furuiva o le tatou tarapupu na COVID-19 update for today the 13th of October 2021 anyways taiao Vexathon. Super Saturday. The government is aiming to vaccinate 100,000 people. Ile aso to na ilava ia to tono isila. Mata tulata e au. I fea fo i Otara. Ile kalesia Yesu ke riso laupa ia o aso ngata ai. I fea fo i fitu se fulu male lima Ferguson Road i Otara ile aso tofi male aso Foreile aso se fulu male fa male aso se fulu male lima o ke topa ta tala le fa moe lea mai le itula e iva ile fa tatou seela i Manurewa o lo o le ifo tatou fa moe le ile aso Foreile male aso tonai ta tala ile iva ile lima Manurewa Netball Court tatou se mai ile i o tahuhu ile taiao le aso tofi ta tala le tatou wha moe lea mai le a fole valu ile a fole lima ile a fo ile tulanga le sa whaima pastopi i o tahu ona tatou wasiasi atu le i mangele i taiao lava lea o le a whaatino ele wha moe e taua o le free shot on us uso Pacifica drive-by ta tala ile tula se fulma tasi ile whaile fiafi o loo tu whatasia tu pulanga talavau ale ekalesia Katoliko St. Therese Parish i mangele o le lato wha moe le whaataunu ina i lunga o le tuatusi lea numero se fulu Wickman Way i mangele. Tatou wona leo is Auckland e GI o le whatau nua i fwile wha moe o le tui pui le aso sa se fulu fitu o ke topa ta tala i le tūlai se fulu se ia pa ia lava le tūlai tolu i le awauli i le ekalesia PIPC ina i Glen Innes o le tuatusi tolu se fulma le lima Point England Road e Glen Innes o tara ia o lo whaatino ina le tui i le kāpaka e pe o na wha masani o na whaatino ina i le fili maketi ia mai le asonga fua i le aso sa ta tala le na wha moe afo le vanu le tai au i le afo le lima i le afiafi ia tātou to se e fole i mangele i le ekalesia a Yesu Keriso o laupa i o aso e ngata ai i le aso Foreile ma le aso to nai aso se fulma le lima ma le aso se fulma lono o ke topa ta tala le wha moe i le tula e iwa i le tai au sa ia pa ia lava le tula e lima i le afiafi
ia i le tuatusi le nei se fulma le 5 Robertson Road i Mangele ia ona tatou wo foi le i toi foi mai otara o fa mo la le mo Cook Islands vaccination drive through le sa ka tala le se fulma le lua i le wauli se i pa ia lava le afo fa i le fiafi ia i le tuatusi le nei valu se fulma le ono Birch Road i Otara ai le tala fiafia free taxi rides available for everyone who has yet to receive their first dose. To book your free taxi, please call the Vaccination Helpline on 0800 282 926. Fai lava lo tui mua. E maua la le nei fesoso ninga. E te wala au wai sefe lau pensini. Sefe ia lau ta vale. Ai a ngai la le taxi to tongi e foi ele foi ele. Tafono ia male Waitemata District Health Board ban wala au le numera le nei. O valu se lau lua valu, lua iva, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iva, lua ono. Ia, ona se mai leisia tātou wha moe COVID-19 pop-up vaccination clinic. No bookings needed, just a drive-in. O le wha moe le nei, ia, e whaatino ina lea, ile Onehanga High School. Io e vai mana, ia, Onehanga High School. Ile sofa raile ma le sto nai, te tala ile iwa de tai au. Ia pa ia lava ia le afora tolu i le wauli tuatusi lua se fulma le fa Pleasant Street i one anga ia tatu se mai le sa tatu fa moe drive-through and walk-in COVID-19 vaccination event le so for raile ma le so to na i se fulma le 5 ma le se fulma le 1 o ke topa i le tatu wa onga lea Aorere College, ia, wai vai ai, ua ho lava i kolisi, ua ho lava i whanau iti, o lea ua o mai whatasi, tātou te tutu whatasi, nei a te atu, ila nei wha mai o re COVID se fuluiva, shot whanau, Aorere College in Otara, Friday and Saturday, 15 and 16 of October, opening at 9 a.m. to 3 p.m. at Aorere College main car park. Tātou whera i o ili tātou wha moe le nā. O lise tātou wha moe, ia o i North Shore, pe ona sau no foi le fionga e Tuifaasisina, North Shore, tutu whatasi, Vex drive-through, vouchers and spot prices, ile e kalesia, a Yusi Kariso, lau pa ia o aso e ngatahai, ile numera 4, I review drive Beach Haven ta talan fa moe a falvalu le tai au sa ia o lava ile a fole se fulma le lua ile a huli aso to nai aso se fulma le ono o ke topa. Ia onisi na o drive-through vaccination events o le a whatanuina nei au kilani. Ia o le tātou por kalamere nā, tātou whilo ia tai au. Tomorrow, Pacific Health Talanoa on Blue TV will be at the Otara Vaccination Drive-through Ferguson Road, Kalesia Mamona, and then we will make our way over to Orahu Drop-in Clinic drive-through vaccination event before we make our way to the Pacifica Shot on Us Uso event I Oi Wickman Way, number 10 in Mangere. Saturday, Pacific Health Talanoa on Blue TV will be at the North Shore drive-through event, but Friday we will be at the Manrewa Netball Court, bringing you live coverage and live updates. Yeah, tātou e vai fo ilungo le tātou por kalambe mata tulava tai au se yo ila stona. Manuia telo isa more. Thank you so much for tuning in. Happy afternoon. My sing a light meal for tonight. I love you all. Manuia. Wow, fiu. Wow, fiu. Se con a fiu. Se con a fiu nga lafa. Ah? Ano fela con a fiu? Fela con a fiu, mas se toca fiu, fela con a fiu.